Muhajir íbattún kurbani wajib óibo niki no óibo, yián ekkán focno goríbolla, fusal goríbolla hoiyé. Tolla bóli ar onora bái hotá no fusal sair. Muhajir mane zetará ostayi, estayi no. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام مؤسس ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar hulasa óiye de, ehón kemfor mazé, hás gorí Bangladecor kemfor mazé tará muhajir. Bas ulama ókkole hoódde ki muhajiror uore kurbani wajib no. Toi yián hoddúr foijjonto sóhi? Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé añí zebá nune muhajirin ókkolor uore kurbani jayez nái, kurbani gorá no foribó, kurbani wajib no muhajirin ókkolor uore. Zetará hijrot gorí Bangladecor hududor mazé aigiyói ítarar uore, en hoiyóre ze moulovi sáb ókkole fatawa der, dolil pec gorer, dolile nokol, dolile akoli. Dolil ki? Dolile akoli. Kiyas goríyore, ahol háçai, folsofa háçai, dolil ókkol pec gorí hoódde kurbani wajib no muhajirin ókkolor uore. En hoódde moulovi sáb ókkolor mikká kitab añár. Ó moulovi sáb hozorot ókkol, kuruta gaet dile mottor moulovi sáb ói zagói. Añára Kuran hádis ziín foijjí, íin buzá foribó, íin mote amol gorá foribó, ar zonore buzái diya foribó. Toi íbare aleme din hoó de. Allah subhanahu wa taala Kuran Corifor mazé formar, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Endilla ulamaye rabbani hókkani ówa foribó. Rasta gáñça moulovi sáb, mizzi, boiddo, endilla no. Ahol háçai, folsofa háçaiyóre muhajirin ókkolor uore kurbani wajib no hoiyóre ze ekkán tuáñra fatawa ókkol dor, maincóre boyan goror, ó bázi ókkol, tuáñra hailla binne mora foribó ekkán. Zete fatawa di fare niki? Toi añí onoráre sual gorí di, zetará fatawa diyo kurbani wajib no hoiyóre. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam digar sahabaye keram Makkattún Modina Corif hijrot gorí giyé. Óine Islami tarikor mazé Kuran hádisor dara, yani nasse kot'i dara sabit, Rosul sallallahu alaihi wasallam Makkattún hijrot gorí Modina Corif giyé. Tayyib, Modina Corifor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam ar sahaba keram ókkole kurbani goijjé né? Añí onoráre sual gorí di. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam, sahaba keram, ítara muhajir no accíl niki? Ar bolke, yani, muhajirin ókkolor mortaba beci ansar ókkolottún aró. Ansar ókkolottún aró muhajirin ókkolor mortaba beci. Ói naki no? والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. Ayator mazé muhajir agottú zikir goijjé ansaror uottún. Kiyólla muhajir ókkol jan mal diniyan hóssa goijjé. Ansar ókkole fokot mal dedde na. Tolla والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. Muhajiror age zikir goijjé de ansaror uottún. Tolla mufassirin ókkole hoódde yiánor toujih mazé hoódde ansar ókkole, muhajirin ókkolor mortaba beci ansarottún aró. Ítara jan mal diniyan hóssa goijjé muhajirin ókkole, ansar ókkole fokot mal hóssa goijjé de tolla. Ei etebare mortaba beci. Tayyib. Rosul sallallahu alaihi wasallam digar sahabaye keram ridwanullahi alaihim ajmain Makkattú Modina Corif hijrot gorí zonor baade tará ere Modina Corifor mazé kurbani goijjíl né ze, ze moulovi sáb ókkole fatawa dor, muhajirin ókkolor wajib no buli hoiyóre. Sualor juab diyé añáre ekkána goríyore. Rosul sallallahu alaihi wasallam, sahih hadis, ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين وذبحهما بيده. Nizor háte zoba goijjé hoódde. هذا الحديث رواه أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه. Hazrot Anas bin Malik roziyallahu taala anhu rowayat goijjé hádis ibá. Nize ki gorér? Cahádot der hádis ibár. Rosul sallallahu alaihi wasallam nizor háte zoba goijjé duwa, uggwá de nizolla ar nizor femililla, ar uggwá de zun muwahhidin asé ítaralla. Ín hoçé, Modina naki Mokka ze? Mokka hoi aiccé sai? Ín Mokka naki Modina? Ún muhajir no naki ze? E ki? Muhajir ókkolor uore kurbani wajib no óile tuáñra dhoilla bodhoilla híla ókkol goródde ín faiyé de hoçé? Dusára sowal onorar uore. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis, sahih hádis. من كان له ساعة ولم يضح فلا يقربن مصلانا. Hádis córif ibár mazé muhajirin ókkol, gaire muhajirin forok goijjé né? Hádis ibá ki am naki hás? Ze tará mukim asé ítaralla, muhajirin ókkolla no, en hoiyé niki hádis ibá? Zattú wasahat asé, cokti asé, muhajir ók ba mukim ók, hono osubida nai. Íbar uore kurbani wajib otóba sunnate muakkada, alal ikhtilaf. Muhajirin ókkolor uore kurbani nai buli hoiyóre de ekkán hotá hoór, ín galfára hotá. Ín tuáñttú hoódde hotá ín. Akoli hotá. Kiyas gorí hoódde. Córiyot mote eçé honó forok nai muhajir uddá ansar. Zattú cokti asé, wasahat asé, háidaiyóre íbar uore kurbani wajib otóba sunnate muakkada. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.